nzosa neza, nzoza ataco niyotsa, nzoza ndi inyana nziza impene nkurye, niko kuko nzozana nd'umugeni mwiza, niko kuko nzoza mvuga ijambo ryiza, nzoza mvuga ataco niyagiriza. Ariko kumbura abashingantahe bagiye bagoce hirya no hino, baratinda bakabibona neza yuko wewe uri mu makosa. Niko kuvuga bati hariho Rukara na Rukona n'abandi batarashikira ubugabo, batarashikira intahe. Rero amaze gushika imago tukabona yuko uwo muntu aba yaragizwe ikosa canke aba yararenganijwe, ni hamwe n'abashingantahe basubirako nyabona umuntu mwaramuhohoteye. Niko kuvuga gutyo ti mu nyuma urabirya ariko ukabiruka. Ico ni ca mbere. Ca kabiri, twari twize kandi ahaheruka haheze igitito c'abana bane, Bisangwa, Kariri, Gafunzo, twari twavyize kandi neza na neza. Hariho na Ntemere. Abo bose abo bana bane ntibari basangiye nyina, bikabonekana neza yuko abo bana nabo batari basangiye nyina, bari abana umugabo umwe. Ariko abagabo bama bihagararako bakabakunda bose, naho abavyeyi babo babavyaye nk'abamama babo nk'aba nyina babo badashobora kugira nte kubakunda. Ivyo vyose vyerekana yuko hariho n'ubu biracariho bamukase b'abana baranka abana babo, babura aho baca gusa ngo babice, no kubica barabica ndetse. Rero ivyo vyose vyerekana yuko hariho ibintu novuga ngo urukundo rwaratitutse, urukundo rwaraheze, mbere kuva na kera bamukase b'abana ntibakunda abana babo. Ivyo kandi bigaca vyerekana ko n'ubu hariho akantu ka kera kakiriho. Mukaso ntiyigera yibaza neza, atari bamwe ntiyigera yizera neza yuko mwobana neza, yama avuga